Bwa maino nigo bakuru okale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sibya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enyagitali enige kuru obokodi obobwensi asiri golide nsekegima mbabwate nsema sabana bakubutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini cyabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asamagacho a Uhuru Building asirongolire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabukonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabukonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Margo bengi ya mwanchomu ligerilia ekero charagire chinsa inye chabono magoroba ekionga chinsa inye asenchira yobo ikirano kurugalia asensemo yebi manjererio nigo tokubwaterana nere Wilson Makori nabo igo no turi ase mitandao na Facebook, YouTube no turi na Getembe TV gendra gotobwatia na goturikira jujumbe chago nancho nigo nkuru kwa Ruth Kemunto aya negatie yalitwa kwareganirie ase kionga chinsa inye. Ayane gatia yalina kwaliganirie ase kionga obutuko bwa lero. Kama kiongozi nataka niwahakikishie kwamba mimi kama mjumbe wenu nitasimama na nyinyi kwa wakati. Omujumbe onyalibali chacho musikeza hirjanda kutalira chiamate chiri chabachigo siria abamwabo asomo basukono mababwe para uyokolekana ase chinsemo chake gati. Kwa sababu nataka nyinyi msome because you are the leaders of tomorrow and I believe in you, I trust you, I believe in you. There are doctors here, there are engineers here, there is the next member of parliament here. Chisamine chenge nchoko buwa kende gionsi eyone nkwana yaye omujumbe okitutu chache North Muske Jafeth Mukaya Nyakundi. Ngaki nabo bagotoa chinchira chokora go chibosio amarorabo ngaki tubwenete komenya kuna abagusi abagaka wetani merongene kubekerwa chigutwa kuna abagaka abo musamaro. Ekionga chinsa inye nigo togochaka no roboti kubwatekana no kubuta kwemebere y'abantu batamanyiri ase nkendu yenyagitali enene yenyamira ase kagetaneti omwako yo mubono nigo okubulia kwarurwe gochia asonde bwensi oyo obatamanyiti biya ase abamwabo bale batalere enkendu yenyagitali eyo eliokounenkia emebere yuere ase nyagitali eyo ayanika kwandwe nabo bisabo bochenu nyamira ose public health abo obatebire buna
emebere y'abantu 13 nigere ase nyagitari eyu ase boigeta manyiri na nigo yaberege koira ribaga rinene ase emebere ekogachwa egento kiabeire ekegoche kenene ase nyagitari eyu ebwenderete kubeka emebere y'abantu abo ekero babere bakwenekiwa gusiria magimabo nyagitari yeiga nigo bono ekogacha emebere y'abantu 24 goika bono nonyene bo nigo abo bisabaiga abatebire buna ebarache egochaka omuroberio obwo konyora okugachirwa kurwa ase ekegambiro elio emebere y'abaiga enyareko bagekwenigwa ase oborimo bwa serikali gochakira eikie gocha onye bantu tibali gochigwesokia elikunenkia emebere yo ase bono nigo obaganyete okonacha kurwa ase serikali elikoene kibuna emebere yo ngochikoirwere na gutinde kwa ase oborimo bwa serikali. Asa Marieta Ngoro kwa David Araka inde public health officer tenete nyagitari yetu ya Nyamira Rifaro. So message imbaterero ari ase nyagitari yetu mochari yetu ya Nyamira tobwate emebere 13 yaretetwo kurwe bituo mbarimbari muna bono tobwate omobere nororetetwo n'abasigari kurwa ase oyo rwetare urwete matutu otogete roche ntobwate omobere orusete kurwa ase moya kerenyo arafu ntobwate omobere ondo orusete kurwa ase station ya Magombo ntobwate oyo ondo orusete we Gesima police station urweto tare 10 omotinyu gatatu 2024 ntobwate emebere ende yarusete kurudisi ya Nyamira police yo ntobwate yenda barete tu Nyamira nyagitari na Good Samaritans lakini baberirwo abande babere mochari wetani umwaka oyomo totaranyora abanyene mono kerangorigereria igerento gyo kumia abantu ange bonse kwasa bonse ibara basaja abantu bonse ibara basaja oyo mo system ya kapchiteri yatari era kintamanyiria sako bande bonse bamanyiri marita Amarieta Ngoro kura Robert Ndiek intendeta mangana prosecution in public health Nyamira County noko ligereria mangana elichiko bali batari konyara goikarania machiko ya uweriti ose afya bora inero ntene tondo gwense tari goikarani igo abotoko moteinga kirichiko ligwenta koba tubwate mebere ase nyagitari yetu ya Nyamira County Rifaro nyagitari yetu ya Nyamira as iganya Nyamira County bono tubwate mebere ororo mebere 13 ne capacity yetu ya mochel igekubugoria abantu 24 igesa kuria mebere ya congestion nyagitari gose yabire menge ase mochel yetu bono twarure notice nande twaitire notice chigweta gweta sabanta abayo minta tebire abanyene mbarache kunyubwati bakabona iga ono asiri tukoria tutako ba misa tubatebinga mebere bono na very due for disposal in cemeteries public cemeteries ono tore kuboria abantu baminto mwanya gitinga yonsiere nsengima oyo koibunga monto bona abasireti moche murigererie mebere yiga mokonyora nga mebere ino no mubere ino nororo elinde tubaririseri mwende ko tuguti igo gochakere wiki gocha tuansire ko process twende ko tin twewe order arabu tunyeire konye tuguta se public cemetery na mostly go tokoenda outside the county twaenda twatugutorrekera ntu white public cemetery ni Nyamira. Obotuko obogokera litukoria lero angechinsa isano na isato nenusu nigo omuriro mutindi obagokubwata enyumba y'oburaro ase skuru yabamura ya St Mary's Mosocho eywe gotoka ase wodi ya Bogeka imeye bunge ya Kitutu Church South county ya Kisii kubwatekana no gwateka ku muriro yoiga nigo bono aborokigwa 244 anene begiredi kya 5 na 2 na nigo ebinto byabo byonsi byaba bikuyira enyombe yo oweka kwera kolende muroki wa onde bwensi tayo obaga kubwatiraniwa asomo basokano yo na gutigirwa chingoma. Segera semana ali no como borega. Wakana kidiri? Ya?
Come here. Sasa imelioka ni Omujumbe bw'ebunge ya Nyaribari Chache Musikeza Irijanda nigo litukulia lero abakagutalira chiamati cy'abantu batano abo babete bagusiria amagimabo eikiaita asomo basukana omubabwe para asensemo ya Kigati meye county ya Kisii ukwanda ekerekyo nigo omusikejanda abiriga koene kibuna abisi yaye nigo ebegete mirimo yogosira chiamati chonsi ekyo cyabete chigusiria abancho babo nakoene kibuna abana kurwa ase chinkecho nigara chikoene kibuna ngogenderera bari amo namasomabo nonyinabo nigabiriga kurwa esegeto gochiase aboncho libonsi bali bagokorera oboncho libwabo barabare yechipara koene kibuna nko babali maiso ekero bali aso bonchili wabo eligotanga ebikole binga amunebyo umurikito Daniel Onteri norobotiru aso bwikirana Nyagosira Gilbert Mogoko Edwin Obonyo Hassan Momanyi negati ya batano abasiritia magimabo asumubosakano mube wepara sensemo ya Kigati Juma yaeta magaga yegali trailer gosirio boroso na kubotuma ase kibanda bayigeime ngana yerete chiamate au gosirie magima ya banchu babo negati yabo gotigarwa chingoma chintinde kubotekana no mubosakano yo kubatekana nayo mugasorero mujumbe wensemiyo Musikeza Irijanda nigara barayi bande gati abo mu MCA be ward yabo baracho Musike Ibrahim Mongubo asoko balemya nechinga kecho balira goche kubasira ni mambo ambaye ni machungu sana, haswa ile circumstance ya kifo. Ile circumstance ya kifo ndio uchungu sana, lakini sisi sote tunaamini Nyasaye na mipango yote ni ya Nyasaye, sio kweli? Kwa hivyo sisi tutawachia Nyasaye kwa sababu yeye ndio ameamua imekuwa vile imekuwa. Ase tareiga Musikejanda nigarira goche koenekia aborokigwa ase chiamati chonsi bagenderera masomo ubachindagira no kubasira ase miroberio ya matanga yegenderete kubangwa nechinga kecho esegeto yaruwe wasabantira bana batumiki bechipara ko bamaiso ubunencheremo yogokia nebikole bingabune biga. Mimi nitasimama na nyinyi na watu ya bodaboda, mimi nimejitolea, nitawajengea shed na nitaambia watu yangu kuanzia siku ya kesho watashughulika kuanza kujenga shed mpya hapo. Ya pili, kwa sababu mimi niko katika komiti ya barabara na hii infrastructure, nitahakikisha masuala ya bumps nitaongea na wao siku ya kesho na nitahakikisha hiyo bumps imewekwa ili tusipate maafa ya watu wetu. Anybody, mtu yote anaweza patikana kwa hiyo msusuko, si kweli? Na nimesikia huyu amewacha watoto watatu, poleni sana. Lakini nataka kuhakikishia kwa wakati huu mimi nitapangana na hii familia. Hawa watoto Happy Evans, huyu ndio constituency manager. Nataka hawa watoto waende shule. Nkribotere gataseni kya Gatembe kurega Kigati meyebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Onteri. Abamenyi b'ebunge ya Bonchari meye county ya Kisii nigo litukulia lero baba bagusangirikana asegeti keiwonga egekaro kyabagiye kuragwa n'umujumbe bo Musike Dr. Charles Onchoke asokobwa tukachibasare inse yekigancha kya NGCDF
abawatani boigo nechi sector au nigo baikirana ase boigo baba bagusanga nonya nechinchira au chogotinyo borendi ogosiria ebikore by'okusali n'amagenderande ase chinseme cyo muri kito dipon asanya otwalganirie orwotyuru. Amount is 70 million Kenya shillings that we are issuing to our schools. Ogosemeria wokonyora engenangeni anene asobogima. Ime yebunge ya Bonchari gotoke county ya Kisii inse yomujumbe borogongoruo omoske Dr. Charles Sonchoke nigo atwara egeikaro n'ababenyi bebunge yo asogokwanira amagendero aho anena sogo segeta chisemi asokubatoka jibasari gochase chiskuru burenchiro ejemo yogosira sector yichisemi. Led by the Sub-County Director of Education, the security sector is here led by the Deputy County Commissioner. Our teachers are here, our parents are here, our students are, some of our students are here. Talk about the single most important thing in our lives, education of our children. We've been able to get an allocation of 73 million Kenya shillings for Bonchari this financial year for purposes of supporting our students in learning. Gukwana ekerekyo ni gobono haruo kuburia gochia asabari mwabanene bechi skuru gotaseri abana gochianka asogotakana school fees egenta tebirenga nengana agenderete gwechandira mono kegima eliokonekyanga aboroki wabaiga nkonyora bale chisemi. I'm appealing to the principals here present and elsewhere that the checks are underway, because when the child stays out for 3 days is never compensated. They can only refund for staying out for 3 days. We are giving the money so that our children can learn, so that they don't lose anything, so that they can become professionals, they can become useful members of society going forward. Ase sector yoburendi omo Deputy County Commissioner Okisi South Madam Grace Ouma asakwanira okubwaterana kwaye naboigo nabali batenerete chi sector choburendi ao iliokorekenga aboroki wabonsi kugenda barase chiskuru. Sisi kama watawala na community policing, nyumba kumi, watureti, tunajaribu watoto waingie kwa shule. Bado walimu pia wanasema, sasa nyinyi mnaleta hao watu na hao watu hawataki kulipa school fee. So huku tunasukuma na nyinyi kama wazazi mnatulet down. Watakana na makweli amange ya Kenya arorekanire ime yense ya Russia. Ase chisegi chiri chigenderete nigobono mujumbe Charles Sonchoke aborire abayibori gotanchira abana babo kugenda se chinsecho. Kuwatakana abange babo nigo babere bagusiriria magimabo nabo igokomenta egurube ase amate yabo. So takogenda Russia iyo kogenda orochiko nyenyu chisegi chiroro chimbunde chituma ituko chibwa ogo trendo go ku drone ya ukora. So please, let's avoid Russia if we must go out of the country. That's a dangerous zone. It's a war zone. They are fighting a war. We don't understand what they are fighting about. We don't know how to fight it. Kurega asigati yeskuru joboroso ya Igonga egotoka imeye wodi ya Bumariba. Ibunge ya Bonchari County ya Kisii eliana igonkoro kwa Dipon Asanya. Umujumbe w'okitutu cha North umusikeja Faith Nyakundi nigo litukolia lero kusumubwaso lero abagakura umuyiga bwokwenana chibasari gochase aboroki wabonsi ase chiskuru umuyiga obagogo koleka ase egeti skuru ya Nyankanda ime ya Munyerero county ya Kisii okwanekerekyo nigo aberiga kurwa esegetenene gochase aboroki wa nakubabuli gokoromukia asa masomabo ase kelibuna amasomo arachikuba konya asa matukali bosyo na menta gotebabuna ekirenga kya yekenene no koenekya ngosirare chisemi ase chinsemo au ime ye bongeyo muri kitu Daniel Ontiri otwaliganirie orobotyuru. Gokwane mambia ya lero ase skuru ya secondary ya Nyankanda ime ya Munyerere county ya Kisii chinga kicho morobari yo bogosira masomo Nyakundi nigagokere okina ke masomo gwechi skuru chinyinge ase kitutu cha North oteba oiga no mochaka no muya chiskuru cheto chonsi pi do cheto konyora nonyo mwana oyomo obwate this constituency. Naende ekagera nindu tu agasiekire esti sub-county 11 nindu tu akabere namba 11 ekagera toka sukakuru namba 11
mpaka namba isatu. By the time mwako wocha esi sub-county Jones, I want to assure you, kitutu chache na otinere wacha kutangana asa sekta yesa. Asense mwende nikanekia okomentekana we basari na mono asaborkiwa beche skuru chechide oteba ekiga bwego ngechikoba libaga asogokiani ebikole byogotigara inka kubotekana n'uburemerwa na atemire ngo support chiskuru cheto in different ways. Skuru una what I am doing nowadays kubwate skuru emo na nyerosi yonsi pi yaera moga nenya gitiga iga skuru ya nyagiti primary na nyerosi skuru engima kanyerosi yonsi pi kabeka chitai yabe. Asense mwende nigasigeta aborokigwa gokoromokia asikiribuna amasomo na aroka arabakonye asubugima nagochakoba kerikende gyonsi baragani magega yugokora masomo abo. Endelea kutia bidii. Endelea ku work hard. Na mtasikiza walimu wenu. Tunaona shule zetu zina improve. So continue working hard as your member of parliament, as your leader. I'll continue supporting you because I know the future is bright. And let me tell you today, students, the only equalizer in life is education. Education is the only thing that will make you sit with the rich, that will make you sit with the president, that will make you sit with anyone on the same table. Basari yeri tukulia lero nigo ya watu kwa wachese skuru ya secondary ya Nyankanda, skuru ya secondary ya Baisike ya St. Mary's Ngenye, skuru ya secondary ya Manyansi ya Bumura ya Itibo, skuru ya secondary ya Baisike ya Itibo gamba igati ya Chinde Chinyinge. Nkoriba terega seni kia gatembe kurega kitutu cha North Asia County ya Kisii. Letera nenguru kwa Daniel Untiri. Mwaziri ebwechisemi meyensi ya Kenya musike Julius Migos Ogamba nigoli tukulia lero abagakora baraibande asomoyiga bugochengere skuru ya bamura ya Nyambaria okora emyaka 55 kurwa yabetekego chakiwa gose 66 asomoyigo yuni go muwaziri yu arolekana kokokera ogokolibya asama somo asiskuru yu naboyigo oirachinga kechu kwakere serikali irigetinga mbiyemono asengencho yemerimo egenderete goikirania imeyense na ororekana we yakire koko ase oburayibwaye ukona asense moyende nigo mu jumbe bwe bunge ya Kitutu Masaba umuske Clive Gisairo abaga kuirachinga kechu na kubulia umuske Migos kwa ene kibuna biri byonse biganirie eri chisemi chinyare kuba chigwikirana asense ya Kenya aine kibuna ngo chibire goikiraniwa tena basabanga mfumo wa siasa unakuja leo tu kuja siasa lakini mababa ngaini mabage mtoki ikiara wono na chira mwande biri malpa pasor era magunja kwa mita na rebe mwande chibese chingengo chikurusi talia sasa serikali ono ni ndo serikali imenya ole chibese icho ngontiga molembero rombale terendagera gura mwata ngano ni skuru chinde ga ganchi bwato bokongusiga mwata banga kindalia ngire nengo boge katali egera tukini skuru chi aba ali mubaito banya ole chi promotion tali ebitabu bigira wana baito skuru chila laboratory chikoreki chirosifu ebinte ino cha Migos nindusia base ano munkorre ebinte byose tagia sasa serikali ngoirusi ono lenda bantu aminto moko babangi mugutuma neli togocha togokwana mwake kere ntuli abana bayi ngo gai go tele mugusi ono mogo itamutigo yote omondo abana kero kwa tabana yuko bapagwa abangina tobere asa serikali na serikali na erero ikugamba na nere gucha kugamba ituba litulega oturatabenga soimi tutagitego so asiriki
asiri challenge that needs to be addressed, and this is caused about by the pending bills within the ministry that are affecting the textbook distribution in grade 10. Most schools are having this challenge, and this is an issue we need to collectively address, both through your ministry and the Committee of Education in Parliament, to ensure all pending bills are addressed and cleared so that these kids do not come and stay in school, just researching from their telephones. Lastly, you are here because of infrastructure. CS, we are not from a lesser God. The issue of infrastructure is quite a pain in this nation. School infrastructure. We've had a challenge as a committee trying even to get the list of beneficiary on infrastructure funding. Sometimes this is hard to come by. CS, this is something we'd like you to put your foot down and ensure that there is equitable distribution of school infrastructure funds to all parts of this country. The child who is in Nyambaria is not from Kitutu Masaba. The child here buna enchere yemo yokogendera gukiranirira egikoro ky'umugusi nabo igo ogosegeta obumo bw'umugusi gose omusamaro nigo litukulia lero abagaka babo samaro gwetania emerongene baba bagosemigwa nabo igo gosomigwa igoro y'ekigusi nabo igo koboigwa n'ekyanga cy'umugusi buna enchere yemo yabo yokurututa obumo bw'omusamaro omuyigo yoni gokolekana ase kinyoro kya Nyagachi imeye ward yabo samaro bunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira aseboigo abagaka baiga baba bakwegwa amachiko naboigo endabasi eyo erache kubara muri kitu Fatgad Gisemba na robotiru aseboikirana Puna enchira eyemo yogosegeta obomo bw'abasamaru nigorero chinyumba isato chinene ekyo chigo chamo nakoroisia ewodi yiga ya busamaru ekyo chire mwakirema pontorome naboigo mwanyamokia nigo baigekwa nechingako aboigo oboroso ekegusi asensinyo yonsi ase yabita otwacha n'abagaka bagusi kuigeka busamaru ase ekegusi ngaki nabo bagotoa chinchira chiokorora gochibosio amarorabo ngaki tubwenete komenya kuna abagusi ntwagagire ebintu ntwa samia emenwa etabwati musieko tigato twale nsoni na masikani nemegiro ase ebitogokora na riegesaku kirakonge nalimo gosome Biblia ngamo nyina gitaga kune yanga ya Yesu agateba ni ngongo na boigo na mugeni kegengwe abwatete egali yakakiriye nokobokomo agateba ngaragira unabasa ari ngomokoragira mono gotogwa ikuragira kurweta lakini umuntu ogerete ubugambi ubugachaga na ari pakasine tanwa kurumuchyoyo rubakuru kwa nyamukia n'abantu bomuki aiga nigo abagaka baiga basemigwa enchira barachie kweneke buna oboroso bw'omugusi naboigo igekoro ngo chikere kubwatigwa kera moisa koligere ribono iga egusi eiteke golie kege giosirwe igo kamenyete gusi yetari bagusi tegerera nonye nemenogo yabo tuli monogo kegusi na bara kugambe kuleo mbali bantu bono osoe parabu igo kuminga abana bakurusa abaiboli na abana babwata abaise abana balire paka ebintu bigosarie emebere paka bona abagaka bebire babaragereirie kurusa mangana arure menu yabo yokubakanya igo na kitu akira totebererani gusenturusia abana aba obosomba bateka abagaka abaiga boigo mbaboigwa ekegusi boigo basomigwa igoro y'echinsoni naboigo emegiro y'omugusi na injira barache gotene nabakongu erio gotinya obomo bw'omusamaro ase bakorera koegwa amachiko ayo arachiko bara naboigo endabaro y'omugusi
Obosongo mwairu wokugayana ikinyoro kino yabo samareye wowa botayo onyere botaba engoro onkonye maragatatu omoroberi oyiga nigo obaire gogosirwa mono nere de Clark Oyagi korwase wodi eyiga ya Busamaro na nigo bono abarai babagaka baiga bakoragwa nere Kennedy Ondicho nigo nabarabwo bakwanire ayayiga igoro yenjira barachikoene kyabuna omusamaro mucyare kukwana neryogi erimo intwe ne kanzo eliyajagetwe nomugakorarire bedizondike obomo bw'omusamaro ese history gusiengima umusamara amanyire buno muntu gokwana no munu ayomo na intu ntoligo chikobogera korwoso gokwana okokwo munu ayomo kigera rero insoni nchiyo abantu babeire buna babeire okonyora omwana onye no mwana omumura gakobeka chianga bune enyaruka agekobeka buno omumura turikorera tofauti none karole para none karole orandonse mona masikani asirire igo guchakira bono iga ihoto guchakemera oberio ebwato mochoko ebwato utaratibu tori nabagambi baito bagambeire umusamaro bonse pe tori nabagambi baito barororo abarigeti baka baguchigocha bonde bwense otagito borai achengora achokwe tabase kwironde itokiara gati tonyora umuntu gosaka kurwanda onsipi gakora gwinyimbe dojikobekira uniform area igasa yobugambi bwaye Hinko ripotera getembe koroiga nyagachi yego toka emeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira inje Fatigad Yisemba Mwanchumo ligerelia oroboti runa rugutwira asumuti mukomoke kurinde asige kageteri getambe mukoira natule elitogendere kwemanya ase kiunga chinsanya Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Peak Dental Clinic nenyagitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato chando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enyagitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golidense kegima mbabwate sema sabana bakubutera nabo igokogosorelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imeyo mucho Kisii asamagacho a Uhuru Building aselirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa mnaibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye gosire gwetera ase nambende enoti isano na ibere isano nemo inye isano na isatu kianda inye eyemo isano na isatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe.
I am the chief dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Karibu nande sensemo ya kabiri yekiunga chinsenyu monchumu rigiriria elio ngandre kumanya. Maragwense ya Kenya, Daktari William Ruto nigo aitirie omuswada abwekeganja kia kyobwagachi ekyo kemanyekanete buna National Infrastructure Fund na nigo atebire buna nigo ekeganche ekyo kirachigosira obwagachi bwechipara awo kubeka estima amabwago chireli na boigo amagendrandi amange. The National Infrastructure Fund is a commitment we made to the Kenyan people in our manifesto. Today, we fulfill that promise. But why did we propose the National Infrastructure Fund in the first place? Because of the scale of the challenge before us, there is need for a new approach. Multilateral development institutions estimate that Africa faces an infrastructure financing gap of up to $80 billion every year. That is, the continent requires about between 130 and 170 billion dollars for infrastructure development every year. Kenya and our infrastructure needs reflects that very reality. Every meeting, in every part of Kenya, the conversation is about this road and the other road. Electricity connection to this village and to that town. Connectivity in different parts of the country. And access to agricultural infrastructure for food security. Every meeting in every part of Kenya speaks to those issues. The World Bank has estimated that our country requires approximately $4 billion each year to meet its infrastructure needs. Nabaigo kurwa ase kiunga chigosori ase chitimu chiri chabe chanyalire gosuka bosio ase round of 16 ase enkoyo ya Muzati Cup kuta Collections FC eyuere kurwa ase chinsemo cha Nairobi na yemo yabo kuta Collections FC ne timu etali ase kiminano kindi gyonsi ase FKF aiga ase nse ya Kenya na ndete bwati no nyenegeti ase bagokolera chinkoyo chabo omurikito Wycliffe Tyson Manyara na robotirwa. Kuta Collections FC ne timu erekorwa chinsemo cha Nairobi etali ase kimenano kindi gyonsi ase FKF aiga Kenya na indete bwati no nyanegeti ase bakogosereria chingoyo chiabo. Kuta Collections FC nigo yeriki ase ngoyo ya Muzati Cup na nigo yagendeire gokoria buya ase kimenano ekyo. Ase round of 64 Kuta Collections FC nigo yanyirusetie timu ya Al Azizia FC ya Meru iyo ere FKF National Division 1 ase okogenda chi penalty na kuyebwa magega yo kura makali ye chigori ibere ase ibere.
As round of 32 Kuta Collections FC nigo yanyoruseti timu ya KSG Ogopa eyo ekogosoria ekimenukia FKF Division 2 League Eastern Zone ase ogoyekora egori ayemo ase enogo. Egori eyo nigo yabegetu gwetera amono mogosoria Ibrahim Elias Amdi oyo ore omuiborwa Osomali. Kuta Collections FC tebwatigeti kiabo kolende nigo bamenyerete chingo yo chobosani echo chikogera bagenderete gokoria buya. Ekirenga kia Kuta Collections FC nigo baganetie koroisia abagosoria baria bare abake kwagacha ebiegwa byabo. Morgan Otiambo nele captain ya Kuta Collections FC na nigo agogetigwe asobobui banyorete na inde ase engoyo ekalebosio nigo barache gokora omukia. Kwa majina ni Morgan Otiambo, captain Kuta Collection FC. Tumeshinda game, tunashukuru Mungu. Tumecheza according to instruction ya technical bench na tumekuebo kupata points and we are going to the next round. Okay, kwa timu yangu naweza sema timu iko sawa, tuna gel vizuri. Nashukuru pia kwa hii platform yenye tumepatiwa na the likes of Kuta na Makori, mtupatia hii platform kuweza kushowcase talent zetu na kurevive talent zetu. So upcoming game tuko comfortable that we are going to win. Tunashukuru the likes of Kuta Collection, Makori, Pura Vidya kwa kutupatia hii platform ya kushowcase talent yetu, ya kurevive talent zetu, ambapo ukiangalia hii team watu wengi wamekuwa wakicheza hapo top flight and then tumerudi kidogo. So si watu wengi wanaweza kufanya hii kitu yenye hao wamefanya. So naweza washukuru sana na hatutawaangusha. Upcoming game lazima tutajitahidi. Ase chitimu chiria chiasukire bosio as round of 16 ngamo na BB Bread eyo yanye ikorete Gor Mahia egori AMO ase Enugu. Jebayo Lions FC, Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboys, Bosa Rangers FC, Murang'a Seal FC, Nairobi United FC, Kuta Collections FC, KCP FC, Mfalme FC, Shabana FC, Kenya Police FC, Ulinzi Stars, Bandari FC amone timu ya 3K FC. Chingaki ekero engoyo ya Mosat Cup era chego cheswa. Getembe Television Network amone radio ndoko manyebu na barache kogosoria. Wycliffe Tyson, Manyara, GTN. Mwenchumu ligerelia nara yukuru aseke unga chinsa inye ngwa kerembia mono ya bene asenge nchogo chora gutengira Getembe TV bali mwabere mu gutubwatia sense mu yemitandao twakire imbia mono asenge ncho na inwe no mure tobwateranire ne timu ngima eliko enekia kwa yanyorire asenchira yoboikiranu togokukaniria ogendere gutwara oboligerere burubya na bigotware obotuko burubya nchani gonkoro kwa Ruth Kemunto. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimerulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemerulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusie.